Dihamuna amanami nanami ruas ni huriata. Alan yang masuk prosesi padita dohot perhaladu ni huriata. Rimah hita jongjong. Hudul mahita salutna. Naing pukau tama parminggota hupangidoh tuhita saluhut nasa alat handphone tasailen honma asa parminggota di bagasan hahumion. Martang yang be mahita di bagasan rohata. Amin. Mari de mahita sian bukuet de nomor tulu ya sadaro ditu. Puji Jehovah. Tubuh dijol madona nasa jalan ulah tanoi tahi nabela hono moja di bodutano mari dajol mahasonangaki debatado haposaki
Tuhan nani yodinga di debata Jehovah baik akan ahot marhapor di Jesus Kristus Tuhan tai molo debata donganmu nang adong hurang tuamu haleluya haleluya. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni toddi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Songonoddo didok Tuhan Yesus, lehonon ni amamuna na di banua gijangido toddi parbadia tuaka na mangidohoca. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita. Ali Tuhan debata pargugu naso hatudosan. Amanami na di banua gijangi. Usehon matodim na badiai. Dohot hapistaran nasian hoi tu saluhut huriam asalam rarat jalalam hot hatam nabadiai di tonga-tonga ni hamion lehon mahiras ni roha di naposom majamitahon hatam asalam pita jalam gadda huriam nabadiai patok tong mahuhut rohanami mangului ho sahat ro di ujung di bagasan haporseaun nature marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Hudul ma. Marit de Mahita nomor 120 sada 22. Yesus
Tangihon hamuma patik ni debata di minggu sadarion imasian patik parjulu dohot lapatanna. Patik parjulu audo jahoba debatam ninna debatata dan jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Dia do lapatan ni odo. Ikonu bior rohata jala humolong jalau pos mida debata asa mida nasa na adong. Atong rap mangido gugu mahita tuado pani debata hobar tu patik nai. Ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahu na hobar tu patik ni. Amin. Maride mahita 176 ayat sada dohot opat. Nabuka do surgo di bayahado di banang roh Jesus mabuka piho di banang roh Jesus mabuka piho. Tarsongon hasuga rarado sami sesani budani Jesus doi sesani budani Jesus doi. Tato putima dosata tuado pani debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Hodo na patupahon hasesaan ni dosa dihami halak na dangolon marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya si maroham dihami akan na mangersakod dosa nami. Saya sahapi matu bagasan rohanami hasesaan ni dosa nami. Lehon ma tuhami todim na badiai asa unang ganggu rohanami di asin ni roham. Alaya sahot rohanami marhapor seaun lahu manggotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa upasahat hami diri nami tuho gabi pilihan na mangulu. Jalan abadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosa. Songonod dohatan ni Tuhan Yesus. Roma hamu tuau hamu akan aluja jalan nasorat. Hupasonang pe hamu. Buat hamu maaugaku tu hamu. Guruhon hamu ma sianau. Aina labok doau jalan naserep marroha. Asa dapotan hasonangan todimuna. Ay labok do augaku jalan yang do dohot nahu papor sakton. Hasangapon madi debata na digijang. Maride mahita nomor 770 ayat sada do.
Angana doho molo busuro tung nasonang diapuan naho. Sun hinagogo di Tuhani ingot madebatang romakoko nang pojot rohami dan lelengi tokin nai pujionmu Tuhani nang pojot rohami dan lelengi tokin nai pujionmu Tuhani. Hatani debata epistel di minggu sadarion imana tersurat di sada Petrus 5 ayat 6 rodi 10 tajahama mersikat sorin songonon mahatana atong patutoru hamuma dirimuna tutoru ni tangan ni debata nagugoi asa dipatibbo hamu ditikinai. Torang marohamuna dungo mahamu na mau taut do alomuna sibolisi songo babiat na marawang mengalului si bodutonna. Alayang go debatana puna saluhut asini roha naung majau hamutu hasangapon na namanoktongi di bagasan Kristus paulionna pahotonna jala patubuonna dohamu dung jolo di tahun hamu sabtokin hapor suhoni ido sahatna martua do natumangihon hatani debata jala naupeopsa. Amin. Tabigima korsian ina Kamis.
Paret de Mahita 477 ayat sada dohot 2. Masai laksi hadiara Inna di dalam tade Dan di ida di dongani Tuhan Yesus au tahe Nasana panjang kon Yesus Nasotu pamagoi Au sasada au mardala Talu au sakokini Ia songkop hapor suhon Ninadang tertahani Nahu golong dohatana Manana porseai Nasana banjakon Yesus Nasotu pamagoi Au sasada au mardala Talu au sakokini Tahati ma hapor seau tai songon na hinatidakon nidongata sa hapor seaun disadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargugu nasu hatu dosan natu mepalangit dohotan au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jahoba nasasadai ima natunubuhon ni si Maria na gabi-gabian siya di parbadia adorang sohabubuhan ido tuhata na tumaun na bernid di panghuman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tuat tubanuato rudung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manait lahudu tu siamu ni debata Jahoba amanai pargugu naso hatu dosani disima ibana paima mulak sogo tutano on manghumi halak namu au porsea ditodi parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan halak Kristen akka nabadia doho dihasesaan ni dosa doho dihatai namado mulak manguludu sogo daging ni halak nau mate dohot dihanguluan na sorasuda amin tabigima kor sian ama Immanuel.
tabigima tikting ni huriata. Salam, selamat hari Minggu madihita salhuna. Tabegi maju titing na masa dohot na nang si pamasaon ni huriata di Minggu sedarion. Titing HKBP Sentosa, Resort Sentosa Samarinda. Guar ni mingguta ima minggu ex Saudi. Topik ni mingguta ditangi hot Jahoba do suara ni bangsona. Na perjolo di hari Selasa tanggal 23 Mei 2020 di Patupa pertanyaan sektor di sektor tolu di bagas ni keluarga S Simajuntak inang Boru Sidabalok dohot di sektor 5 di bagas ni keluarga SL Sihotang inang Boru Marpaung di sektor pitu di bagas ni keluarga S Nenggolan inang Boru Situmorang dohot di hari Rabu tanggal 24 Mei 2020 pertanyaan sektor di sektor sada di bagas ni keluarga NH Pajaitan inang Boru Sinaga di sektor 4 di bagas ni keluarga BE Situmeang inang Boru Pakpahan dohot di sektor 6 di bagas ni keluarga G Siaturi inang Rama Nurhidayati alamat Boy Mataida di titing ni huriata. Nomor 2, khobar tu data na masuk tu huriata torop ni ruas na marulang tahun di bagasa mengguon godang na 12 halak. Hata ni dibata ima na tersurat di Roma 12 ayat 12. Marlas ni roha mahamu makirim marbenget ni roha ma dihapor suhon. Jugulhon hamuma martangyang. Tusude ruas ni huriata nama ulang tahun upasahat tami selamat ulang tahun panjang umur debatama nama dongani huhut nama masuk-masuk. Nomor 3 pelayan firman. Nama kobasi perminggota sadarion ima amang pareses HKBP distrik 27 Borneo amang pendeta Mangido Tua Padiangan STH MM. Napa patot jemaat baru. Mamuka sadarion gabe ruas ni huriat tama Esther Naomi Samosir Naposo Rosian Huria HKI Pandan Resort Pasir Bidang Daerah 5 Pantai Barat Maringanat di Jalan Nusirwan Ismail, Ring Road 2, Perumahan New Mahakam Grande, Blok AO nomor 17, masuk sektor Tulu. Molorodo nasida, ipangido habi masa jongjong. Mulai ate mah di tonga-tonga nasida agak dipudi. Nomor 5, titing perbagason, titing perjolo. Neng Majalo pasu-pasu perbagason ma Reinhard Aritonang anak niamata R Aritonang nahinan tubuni inata R Borusi Tanggang ruas ni Huria HKBP Sentosa Resort Sentosa Samarinda Maringana di Jalan Sentosa Gang Kenangan nomor 25 dohot Orwana Teresia Paulina Yosa Boru Samosir Boru Niamata JM Samosir, Tubuni Inata M Boru Nenggolan, ruas ni HKBP Sentosa, Resort Sentosa Samarinda, Maringanan di Jalan Wiratama nomor 56, RT 027, Kelurahan Jawa, Samarinda Ulu. Pamas-masuot di Patupa di hari Sabtu tanggal 10 Juni 2020 di HKBP Sentosa Samarinda masuk pukul 9.30 wita. Napon-napon ruhut panmahanion pamisangon. Mamuka sadarion hona ruhut panmahanion pamisangon ma sador pardomuan sinurat anak niamata a sinurat inang Boru Sijabat ala marbagas nasida
So Pangatoyon ni Huriata. Alamat Jalan Sentosa, Gang Kenangan, Sektor Sada. Napapituhon mutasi dan temu pisah pendeta fungsional. Hobar tu surat pucuk pimpinan HKBP Sadarion di patupa acara pisah sambut pendeta fungsional HKBP Sentosa. Hobar tu SK nomor 136 Street Pendeta Street SK Street 03 Street 2023 Pendeta Wandi Simajuntak STH Pidat tugas tu inganan Pakobasion Nabaru di HKBP Distrik 22 Riau sebagai fungsional distrik Nadigatihon Pendeta Joshua Parulian Sinaga STH Hobartu SK nomor 235 Street Pendeta Street SK Street 03 Street 2023 Sian HKBP Sendawar Resort Sentosa Samarinda Songon Hamuleteota di Pakobosion ni amang Pendeta Wandi Simajuntak STH saliling makubasi di Huriah HKBP Sentosa tapatu paro papung pilihan amplop tali asih undangan nama dohoti acara ramah tamah dohot makan bersama ima perhalado dohot keluarga 2 kakak utusan siap ganup sektor dohot 2 halak mewakili sian ganup kategorial Pendeta Wandi Simajuntak dohot keluarga Borhat meninggalkan rumah dinas di hari Jumat tanggal 26 Mei 2020 pukul 8.00 Wita Sian Gereja. Napawaluhon sumbangan kantong persembahan. Di Jalo Huriata sumbangan kantong persembahan Sian keluarga Kamanulang Borusibolon Sektor Walu godangna 20 biji dohot sumbangan kantong persembahan Sian keluarga Nyonya Sagala Borusinaga godangna 10 biji. Muliate matu keluarga saya lam martabataba ma paspasu tuhamuna 7 luanon. Pasihahon pelantikan pengurus PGIW Kaltim periode 2023-2028. Sadarion pukul 17.00 Wita di Patupa pelantikan pengurus PGIW Kaltim periode 2023-2028 maringanan di Gereja GKII Masmur Tebindung Jalan DI Panjaitan Samarinda. Pengurus PGIW Kaltim Sian Huriata Ima Amang Doktorandus J. Simamora. Pasapuluhon peringatan hari turunnya Roh Kudus Manang Pentakosta. Di hari Minggu tanggal 20 Mei 2020 tapatu pada parningotan hari hasasaur nito di Perbadia Manang Pentakosta Perjolo. Parminggota masuk songon nasomal dohot di hari Senin tanggal 20 Mei 2020 tapatupa ibadah pesta paduahon hari hasasaur nito di Perbadia. Parminggota masuk pukul 10.00 Wita. Laporan keuangan Minggu 21 Mei 2023. Total sisa saldo kas keseluruhan 499.347.266 rupiah. Pasapuluduahon jadwal latihan organ, jadwal organis dohot prokantor dohot titing parhepengon boy mataida di lebaran titing naung deser di hita ganup di pasu-pasu tuhat tama huriana ima titing di hita ope tapasada marohata martangiang mahita. Puji-pujian mulia tadi pasar rohanami tuho ale manami na marhabangsa di Benua Gijang dia siala pangiring riomu Tuhan di pas-pasu hami ruas ni huriam boy marpungu di bagas joromona tok Tuhan nanaing tumangihon hatam na badiai jala mangedehon akke di pujian nami tuho tok Tuhan asang giat lamu marmulia guarmu di Benua Gijang tok Tuhan. Mulia tadi meru Tuhan diakka pas-pasum na pinasami tuhami di nasa mingguon. Diakka perngolon nami sigang lipari, diakka hai pason nami pasatoro tuhami tok Tuhan. Songoni nang akka arta pe di pasatoro tuhami tok Tuhan. Di sialan itu Tuhan
ajar-ajari kami untuk Tuhan memakai asang giat aka arta na pinasami tu kami boy pakyon nami sesuai dohot lomani roham. Tuhan de batama nami songoni pe sudiak ka pangulun nami si ganupari tok Tuhan tu horo paston nami tok Tuhan asa ho totong mengiring-iring manunggu-nunggu kami tok Tuhan masu-masu akan niulan di tangan nami tok Tuhan asang giat marhite-hite akka perkarejuan nami nang akka usaha nami tok Tuhan boy arok pakyon nami di pargulun nami si ganupari di akka keluarga nami tok Tuhan nak songoni pakyon nami memuji pasang guar munda badia tok Tuhan. Tuhan de batama nami akka ya nak nami tok Tuhan sian nak na met koma na mengiring-iring dia kepada memanna dia kena masih sekolah tok Tuhan ajar-ajar nasi tok Tuhan asang giat boy terjalo nasi dak ke pelajaran na pinasaannya ke guruna tu nasi tok Tuhan nak songoni akka yang kena tok Tuhan akan lagi mengelulia ke parkarejuan tuho rapas aton nami nasi tok Tuhan asa homa na patuduhon nak ke parkarejuan tu nasi tok Tuhan asang gia adong masa depan nasi tok Tuhan. Tuhan de batama nami nakpe songoni akaya nak konmi akanak ni huriam tok Tuhan naung tang umurna naung tikina kamar hasohotan tok Tuhan patuduhon nak kasirokat ni torde tu nasida tok Tuhan asang gia adong dongan nasida di masa-masa Tuhan tok Tuhan gia las nang rohanami akan Tuhan tok Tuhan mulai atemir Tuhan buanon nami rotong nang akaruas nami malutung adong na di bagasa parsahi tok Tuhan manang narap pehami di sono tok Tuhan na adong nomor sahid nang perak do tay mabigi hatami alepos durah nami Tuhan na paso-paso mo kaubat na pinangan nami paso-paso mo ka nomor sahid na di rumah sakit petok Tuhan paso-paso kaubat na Tuhan nak songoni ka para medis na mga rawat na sida asang gia tok Tuhan tibu sehat pulih kembali tok Tuhan ang gia buhay kami rapat marpungu di bagas doromol di bagasan las ni roha. Melihat mari Tuhan nak pesongoni ke program ni huriam jaka pertanggungan nami di sektor-sektor tok Tuhan tu horo paston nami asa homa namukai rohani akarwas matok Tuhan asang giat boy rapak kami tok Tuhan marpungu di setiap pertanyaan sektor boy kami rapak mamuji pasang guarmet Tuhan pasu-pasu nang ka keluarga nama jabui pasu-pasu nang ka tetangga asang giat tok Tuhan boy kami mengulahon nak kepertanggungan ini tidak dong pola gangguan si anak kanalain untuk Tuhan. Mulai hati dari Tuhan, buron nabi nang aku rasmi nama ulang tahun nasa mingguan. Tuhan rapat ton namnya sida untuk Tuhan nak nama ulang tahun. Kau mana mengaliau gajang ni umur, kau mana mengaliau hai pason. Jala ajar-ajar nasi ida untuk Tuhan asanggia lamu ditadana sida aka asiasimi marhite-hite aka dari tabaho umur nasida lamu janak nasida tuho untuk Tuhan. Melihat yang Tuhan, songoni penang nataba ruas nami sahalak na poso bulong untuk Tuhan, tuhoro paston nami untuk Tuhan, na poso ro penasida alani untuk Tuhan, lamu tabay ma iman kepercayaan tuho untuk Tuhan, unang munggil rohana siak ko untuk Tuhan, ajar-ajari ibana asang giat, bo diat tu si imana, aka ahana perlu dihami song kalak Kristen untuk Tuhan, pos doroha nami na pasu-pasu mo ibana tok Tuhan. Tuhan di batama nami, buron nami naktong ditangyang nami, nanaing merbagas, ima si Robert Aritonang, dohot si Teresia Paulina, buru samosir, tuhor paton nami tok Tuhan, nunga mertupol na sida na tuari, di salani tok Tuhan, pasu-pasu manasida, di aka perngulun nasi ganupari leon hahi pason jala leo sadari roha di kedua keluarga tok Tuhan asang giat boy merdala rencana nasida di nanaing majalo pasu-pasu di 2 minggu nanaing roha tok Tuhan leon roha dami nang di keluarga kedua belah pihak asang giat marsada nasida di nanaing manggulahon pabor haton yanak nasida majalo pas pasumi tu bagas doromona tok Tuhan marhite-hite udon nami manak paditan nami tok Tuhan mulai hati mari Tuhan buanon nami donang tu naposomi na hona RPP tok Tuhan homa nama masu-masu si sandor perdumuan sinurat Tuhan de batama nami nama rasohotat dari mana tu
dongan nami manak tuhurian na susadok madohot tame tok Tuhan. Tisialani tok Tuhan dang naso tarjalo huriam alai do aturan do peraturan ni huriam tok Tuhan. Naikon masa si songoni. Tisialani tong do pastor nami nakpe gaberuas perguru nasida homa na mengajar-ajari homa na masuk-masuk tok Tuhan asang giat boy mulak nasida masugut tu huriami jala di bagasan las ni roha nak saunina tuan lihon hasa baru na tok Tuhan majalo akasude na masai melihat melalui Tuhan nak songoni disadari patupan ni huriam do acara temu pisah tu amang nami padita wande si majutak na dingatihon dia bang padita Joshua Parulian sinaga tok Tuhan tuhoro pastor nami dinapida amang nami padita si majutak tok Tuhan tu inganan nai baru homa nama masuk-masuk di inganan nai baru tok Tuhan tabay di nasida hai pasod jala songoni nang keluarga tok Tuhan las rohanami boy marpungu nasida kembali di inganan nai baru manang diri tok Tuhan Tuhan de bata manami mulai teo kami tok Tuhan di selama pakkobasion ni amang pandita nami di huriamon tunggodang akka perubahan tunggodang akka nauli na denggan na boy iba pungpunghami manang na boy didapat tami siya namangon tok Tuhan di siaran tok Tuhan di tempat nai baru betong siang gia ma gabe ama si pujion pandita si pujion ama namion songoni betok Tuhan amang pandita sinaga namang gatihon namang pandita nami tuhoro pastor nami tok Tuhan nunga lobi godang di bae namang pandita si majutak na masa di huriaon alepos durhanami lobi gumurang dobe pas pamasaon ni amang sinaga di huriamon lobi isan na pinatupan ni amang si majutak pos durhanami tok Tuhan homa nama mas-masu ya tok sudi tok Tuhan boleh ate menurut Tuhan songoni pinaksudiak ka program ni huriami tuhoro pastor nami saho totong napa mamas-masu hami sudi Tuhan pasu-pasu sudiak ka panitia ni huriam pasu-pasu sudi akan pinabaki metok Tuhan akka di tahun profesionalisme asal giak boy mardala ni tok Tuhan sesuai do rencana nami terlalu bisa sesuai do menuram Tuhan de bata manami stok nai yang bagian nami hatam na pinasaan ni amang pareses nami tok Tuhan pasu-pasu amang nami asal giat boy di tu si hami jala boy di boto hami akka hatam na pinasaan ni amang pardita pareses nami tok Tuhan nak pa amang pareses nami songon uluad di distrik namion tabay di nasida pasu-pasu tabay habisuho na tok Tuhan jala homa nama pabisuhi amanami songon uluan nami Tuhan asang giat sudi ruas ni huriami nasa distrikon melas ni roha majalo setiap akaulaon na pinasahan ni amang distrik nami majalo sudi akka keputusan na pinasahan ni amang distrik nami boy tarjalahan nami tok Tuhan di bagasan las ni roha boleh ate medo Tuhan tu godang nayak kasi pagudon nami alepos durahan nami tok Tuhan napa sa utom mu di tikki na sugot jala lehonom mu alus ni itu hami ganuk marsada boleh ate medo Tuhan digijang sudi pagudon nami jumulurase maham siat dosa pangaluson nami asang giat tamah hami majalo asi do holong ni rohami mariti anak mu Tuhan Yesus Kristus jal datang yang matang yang namion amin. Tabigima korsian punguan sola gratia.
Marit de Mahita nomor 670 ayat sada dohot udutna laos disomma tapasahat piliata pilihan sadaa dohot sadabi. Tarbegeso arana jojo tongos ma sondang di tung toro parbegu inaholomi tongos ma sondang di tongos ma barita dauli madungo namodomi tongos ma barita nauli madungo namodomi. Tarbege maangkung na jauh-jauh tongos ma sondang mi kaurupi ma akan alilui tongos ma sondang mi tongos ma barita nauli madumoy namodomi tongos ma barita nauli madumoy namodomi. Unang say tarhisuk itu di rohap tongos ma sondang bi baritahon hatahang oluali tongos ma sondang bi tongos ma barita nauli madumoy namodomi tongos ma barita nauli madumoy namodomi. Olong di roham mana mangojar ho tongos ma sondang mi tumpal hangolu anira dedi ho tongos ma sondang mi tongos ma barita nauli madumo namodomi tongos ma barita nauli madumo namodomi. Nauruti ayat sada. Artigeso arana jauh-jauh tongos ma sondang mi
San Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Kuriana hinaholongan ni Tuhata dihamua manami nanami remaja na posubulung duhut na mahita noang napungu di bagas coroon. Selama hari Minggu ma dihamu saluhut na. Salum. Horas. Tajakom mahata ni Tuhata na mamakulingi hita di Minggu sadarion. Tersurat di buku 2 Samuel Bidu 22 ayat sada sahak rodi ayat pitu. 2 Samuel 22 ayat sada sahak rodi ayat pitu. Molo adong naung pamanaton ia turpuki ima edeni Raja David manang Raja Daud. Alamar rubang edde doi upang ido majenokki tarak mangedehon. Aladang adong notna balugu majahamat tong tabaen. Ate alai hujahama jo parjolo pendahuluan nai. Dungi di hatahos sidapi ma tu Jahoba aka hatania deon diaridung na pinaluan ni Jahoba ibana siat tangan ni saluhu musuna dohot sian tangan ni si Saul ninna ma rapita Jahoba do dolok batu diau dohot haporusaku jala si palua au de rapita de batado partano batu aku marhaposatu ibana do au lobu-lobuku dohot tadu ni partu auku paroding-oding aku dohot haporusaku si partupak diau ibana padua au sian uhum gugu sai hupa jauh-jauh do Jahoba natama si pujioni jadi malua au sianaka musuku nunga pola dihalangi aka obat ni hamateana au aka sungai ni hajahaton manonggot yau nunga pola dihaliang ake raten ibanu atoru au dilikupi aka jorgong ni hamatiani au jadi dinatar gugut yau hujudu Jahoba jalahu pangiar angguku tu debataku jadi ditangihon ibana soraki siat jorona jala tolhas angguki tu pinggol nah songonima saat ni turpuhi laus songonima saat ni edeni Raja Dapiti bagat do nakim pangedde honotai nang pesa danok doraite sol inda doratong ate F sama dengan du kamang dok kenang ujume me tahu hiado hupinggol pakatayon ya kaina pajupang nasida dihatahom marupani perniahapan na idi wesa na dihuta akan ngaluk ni daging na ayaw acitiad dogotik weda songonon mau songonon gajang mau natungate dung dihataho sahala songoni toromuse edana na asingi pitor sunggul muse perniahapan na ayaw pe eda ina tu nyambung bon si hataho nakka pardangolan nabi ma si hataho nakka hangalutun nabi matu dungi sahat matu pakatayon ubat au ubatod dohu allang bah tor malum dohu ilalanina woi do eda torodo eda nana asingi atong dia majolo ubat mieda idang pola tu dokter hola pengalaman ni dongan nai do torijalo ubat nai mulo jama sonari ranga dang barani bejol masonari soneti masa hola pas ubati tudongan na pitori pakyon nate dak kola sahid sasitong na hal na positif pe mulo dong aka ina maka tidakon pabahenan ni debata di nguluna lasongoni do tersunggul do musena pengalaman ni edanana asing kadonganna au peda tersoni do tungun
rumang ni pakkatayon nahya ni pinggol day uju met. Alai ternyata sian pakkatayon na sederhanai adong persiajaran jala naung dipakai nang di bidang marketing ima kesaksian. Hagogoon ni sada kesaksian parjolo manungguli halak na begisa di pengalaman na paduahon hagogoon ni sada kesaksian manugu halak asa mangulahon hal yang sama. Imana kintaringot ubati. Ibana do malum mamakai ubati. Aladang pole suku be aka dokter dia majo ubat mieda atau songonido. Alehal na positifnya mah hagogoon ni sada kesaksian manungguli halak di pengalaman na sendiri do na paduahon manugu na begisa mangulahon hal yang sama. Ima mengurupi hitanang mengatusi trupuhon di hati dakon Raja Daud pengalaman na pabahenan ni debata di bagasanggoluna dung malua ibana sia saluhu musuna termasuk si Saul. Dia dehon pengalaman nai, di hajong cokop pengalaman nai marhite edde naung rap nakening tajaha. Totu kekuatan ni naparjulu di kesaksian ni Raja Dauton ima ikon manunggul hita doi nang di pengalamata pribadi pe manang punguan manang huria, manang sada parbangsoon di pabahenan ni debata tuhita. Molo di hati dakor Raja David malua ibana binahen ni hagogoon ni debata sian akamusuna. Sian Raja Saul termasuk totu tongdo arga di hita pengalaman nai alai na marga disunggul panidang yon nai do hita tu pengalaman tasadiri bohama ia hamu amanginang pengalaman muna dia masih hati dakono muna pabahena di debata di bagasang golumuna yado sinukuton memang songoni di sada pertanyaan kamang dok kenang dia do dihilalahamu pabahena ni debata na balga na berkesan na sa dingot tamu dingulumu na ningon ba memang sudah dah maka tidak kau pengalaman Nabi adong manalu siap parmaran adong manalu siap parsahiton adong mana ni alusan ni debatatang yang nadung 10 tahun paima hagabeon misal Alessia sudi na pinajojor ni akaruasi sudi diruhu pardagingod do namar perdomuan tu pardagingon na do memang dangadong sunggul didiskusi nami hati hai pabahenan ni debata tu partodion dakuboto at surah husukuni nakining tuhita tong doropera hira-hira songoni rumang nielusna sunggul tuhita pabahenan ni debata di pardaging oton na mungkin malua siap parsahiton malua siap parmarahaan dohot akana asing tangyang tanang liling sa itapangido di alusi debata alay marhite panidangion ni Raja Dauton sa sitong na ikosunggul dorohata tu pabahenan ni debata na paluhok kita siyan musu natuk mangago daging dohot todita ima sibolis
Ima huaso ni dosa, ima hamatean, ima narokko, uhum saling lilingna. Sianima hita di palua Tuhani, dada holat daging tadiago, alai terutama todita. Apa nari minggu ini paingot do hita, tod di do anggo na panguluhon, anggo daging idang na margunay ninna, lapatan ni hina argani sada toddi, sada jiwa dia dopan di debata. Pola do di do Jesus, aha magunana, diomo halak saluhut portibion, anggo mago do toddina. Argasi tutu toddita di Tuhani jalasa sitongna. Diajari ido hita marnida hina argani toddita pe. Anggo dagingon mula doga betano pabuatan nahian. Alai toddita odo nabongot sugut Tuhang ulu sang deling nai. Manang toddita odo musena nagabe hona uhum saliling lilingna. Alanido nang pe ganupari saya tapasari-sari daging taon sifat lalap pita hiranina manau marga. Alai dipaingot trupu hoddo sa sitong nahita kamang marnida anggo nau marga parto diotaido. Daging taon boy do odak kipas alai todita ikot toktong hiras. Daging tau boy do marmara alai unang madohot parto diota marmara. Jalasianido hita di palua Tuhani imana binahen ni debata di bagasa Jesus Kristus pola mate tersilang ibana di hau benar silangi jalamar hite hamatean nai di palua hita sian huaso ni hamatean musuh parpudi na tinaluhon ni Jesus ima hamatean. Alani akan pinalua do hita kamang do kenang sarupa doho Raja David di panid dengan non dung malua ibana siana kamusuna alai taida anggo panidangion ni Raja David di turpuhon musuh pardagingot do na manosak ibana na mangana hosana asa mate jalaido taingot sia sekolah minggu ngatabo to berita ni perjuangan ni si Davidon mangalo si Goliat mangalo halak Palestin sial luar alai sia bagasa pe mangalo Raja Saul raja nasa diri do paranganna naing pamatehon ibana manang 3 hali diuji Raja Saul pamatehon ibana malua ibana manang 3 hali diitip asaboy pamatehon si Daud tong malua ibana. Sianima tubuh panidangyon ni Raja Dauton gabe dido ibana ma jauh bado dolok batu diau dohot haporusakku jala sipalua au debatado partano batu hakku marhapo satu ibana doau lobu-lobuku dohot taddu ni partuaku parodingodingaku dohot haporusakku sipa tupak diau ibana palua au sian uhum gogo. Nyata doi dalam kehidupan alai hudok nakning kekuatan ni sada kesaksian paingotok kita nang di pengalamat hita pe naung tu hamatiakian nama hita nunga digonggomi hamatiani hita bina ni dosa alai nunga roh Jesus paluau kita sian uhum alani dosai asini rohana do paluau kita dan alani hagugota alani dosa sitong na pengalamani iko mabuak kita sada kugut kesaksian songon na dido ni Raja Dauton tamado hita musemadok jauh bado dolo batu diau dohot haporusaku jala si paluau sa sitong na anggo hata panidangyota nunga pala sikop di hata haporsyaon na tulupong goli
Taringot tu pangaramotion ni debata nunga tadok au porsia di debata jahuba ido amba pargugu na suatu dusan. Molo dingot tamu kamang do kenang manang molo yado pedi parata-rata hamu lapatan ni ponggol parjului ima taha porsia debata nama noppa hita nama nariho kita nama jaga hita asaunang marmara asaunang lilu ido di patakas lapatan ni hata hapor siap ponggol parjului nang pejepeki bidang dona hinak kamna pengakuat tadoi pabuat Tuhan ido na mangaramuti hita kuason ni Tuhan ido na mangodingi hita ido asatama hita madok ibana partano batu atta ibana hapurusatta ibana dolo batu di hita istilah hosa sitong na di konteks na ido ay si Daud pe na pinaburu-buru ni si Saul libana tu dolo batu di mana mertabuni molong alau tu si ngamol beluluan gabi mana pangoding-odingan ni bana taingot donang kisah ni ibana na di sadaliang iyate alai pengalaman ima mabuan ibana dangga bedoloki memang na terutama di ibana alai songonima dia tu si ibana Tuhani na mangoding ibana sian nasa musuh na naing mangago ibana iko sadar do hita kamang do kenang dang tu gugota holam mangaramoti manang padua hodirita di perdalan ninggu lope ise maharos yak kita on nabu yang menjamin boy ibana malua sian COVID-10 siai. Rasudido hita madok asini rohani Tuhan do paluah kita siani paluah bang sota sian krisis na balgai. Dangalani gogot tabe. Adang-adong tarpangasaho gugo hamoraon hasangapon kuaso maradopon virus na songoni. Sadok pangaramoton ni Tuhani mana ijabu pehala sotong do olohona tarsor do haruar tokkona imasada na paduahon sa sitong na di paingo edetay do nakining ngwaw matsay nal do nakining di edeta nomor operas pitul pitui matsay lasi habiaran ninna di dalat tabi dang diida didongani Tuhan Yesus sautahe terhubayakod do jalaido sitong hapor siota di perdalan ningulu tau sa sitong nakamang do kenang gudang do mara natu mangago hita magago daging do todita alai maulihate madi Tuhani nang sipata dang pola tapangido satia Tuhani mangaramoti hita diak kapardalanan ninggulutai uju mardala kita didalani uju maringa kita di bagas tabe satia Tuhani mangaramoti hita acura boy dibahen video klip ni nama saun dalam alam roh idaut tamatakas Tuhani nasa toktong manogu-nogu hita suruanna disuruh merjaga-jaga humaliak kita karena sutarida do idona do ni detaite macelasi habiaran ninna di dalat tabe dang diida didongani Tuhan Yesus sautahe dakta boto na didongani Tuhan hita todina mangaramoti hita ubahe sipata dang pola olo hita madok maulihat itu Tuhani alai mulo dong sapamra madongani hita manang sahala petugas keamanan madongani hita di dalan dung sahat hita tujuan dohonot tado maulihat dah telah menjaga kami nita do hape Tuhani satia todina satia ganu pari aladang taida gabe sopola tado mauliate alai ido situhuna citongna alani pangaramotion ni debata do boy hita maluasian ragam ni parmarani daging do todi ubay boy hita hipasa tutikyon unang taripu alani gugota do malotta alai pangaramotion ni debata do anggo soibana mangaramoti hita tungso terbaik kita do malua
Molo so Jahoba namar hal huta. Tung mari suangdo hadudungo ni parhal. Kalau bukan Tuhan yang mengawal kota, menjaga kota, tidak ada gunanya petugas-petugas keamanan mengudadisi. Ima padohan. Nah mangihut di episteli di sada Petrus 5 walu di paingot. Torang marohamuna dungo mahamu. Nah mau tahu do alomuna sibolisi songob babia na marawang mangalului si boditon na. Itu berlaku sampai sekarang. Labatan ni memang ido sitong na debatan nama botor dunia roh di boto ibana do jala di paingot do hita pabuan nama otao do alotta si bodisi songob babia nama rawang mangalului si boduton na. Akan nama godang di bona pasogit songonawon adong do pengalaman na jolo di hami masa roba biat tu parhutaan. Torolo masar berita rupani yalang bebiatin na yalang naguguin na do alani biar nama guar bebiat tope naguguin do dokon. Yalang naguguin na adong jolma di hutaan hinat tungkan. Holo sahak berita na songonia kamang do kenang torjamok do halak. Torjaga do halak. Lau tu belia pedang barani be nang majulau ita bah. Bahan robe biatina datu. Gari manugo tipe ala di biar nasi patah mabuka pitu ipe olo nange ibuka. Bahai julu ni jabune ya tong tarpo dom bebiatikan. Jadi bah nange datong ibuka. Isi julu ni pitu. Lapatan ni dalam situasi siaga satu do sudah halak. Molong adong di bege berita, adong di hutaan dalang babiat. Molo di duri dang babiat, gajah do oloro tu parhutana te. Ibu gajah. Adong 5 modom boy ibu gajah isada. Ai pe ngeri do itong ati. Halo nganga do nasongoni. Alai molo masa berita nasongoni, gabe jamot tala akamang do kenang. Jamot. Unang majolawi ta tu hau maba. Unang majolawi tu ladangin na. Nah hudok di si molo di paingo hatani debatahi ta songoni do si bolisi mau taot songo babia nama ruang mangalului si boduton na akamang do kenang lau jorhata atit nang rodo ibana tu labungta nang mamul gapita atit nang rodo ibana tu bagas tabi pai mahod di pitui nang mamul gapita alai songo dia do carani si bolisi mamul gapita dang songo pamulga ni babiat nama baik kita mungkin berdarah-darah bertumpah darah daong cara ni si bolisi mabulga pita kator di taido di soro dielah hita mangulah dosa ido alanido nang tu bagas joro olo doro si bolis pangagoi lau mangejuni akan di bagas joroi sipata dinggat dorohana nang memuji Tuhani mabegi hatani Tuhani rotu gereja alai sahat di gereja bu di gugai si bolisi gabedangi ibain ulonna gabena asing ibain ulonna ama ulonna nasomal dibahas si bolisi mamereng kana hurang mamereng akana salah emelingi do nakning kornia mataya teina lau si ibu mulak parokoro naking baju kacing baju ni amang paditai tepal ina lau si ibu mulak HP rotu gereja nang memuji Tuhan ido mulana alai si bolisi ma mangela ibana asa gabi si takut naroa ibana manang si ida naroa dang belaho majalo hatani debata alanido ikolam jamot ti takamang do kenang jaladang tuk tarpangasahok kita gugot tatusi alanido dibuat trupuhod dipaingot trupuhod do ita asa maka tidakon kesaksian yang sama songon na didok ni Raja Dauti Jehovah do dolo batu diau dohot haporusaku alai molosati tatu kesaksian na songoni
tahanguluhom matong. Molotodok Jahoba do pargugon na suatu dosan ido ama pargugon na suatu dosa disi labatan ikat tusido hita marhaporusan. Asa sitong ma songo pengalaman doh padidangion ni sidauti dina didokna jadi dina targugotiau hujau do Jahoba jala hupangiar angguku tu debataku jadi ditangihon ibana soaraki sian joron. Mulu targugut tita kamang doa kenang taingok ma maju guarni Tuhani ibana do dolok batu partano batu adi hita ibana do natuk palua hita. Mulu targugut tita binahin ni sahid, binahin ni parukilon, binahin ni akaragam na masa, taingok majugor ni Tuhani, asay ba na mga ramuti hita, mangurupi hita, paluahok kita, asa unang gabi marmara, daging dohot todita, binahin ni ragam ni akka hasusani. Molo dipaingot tita musia nakining nasa siuto Yesusi sangat mungkin mengalami kesulitan penderitaan. Taingok majogo arni Tuhani ay malua do ganub na majogo arni Tuhani. Molo didok Tuhani ditangihon debatado soara ni bangsona ikolam pahitsatok kita doi asalam marsitutu hita majoguarna. Da sebuah keistimewaan doa kamang doa kenang molo olo Tuhani manangihon suarata ay holan parto gini bangso ope rade manangihon suarata nungalas rohata hola lau hita rupani mangaluhon kesulitan na tadopi tu pamareta kabupaten, provinsi, apalagi itu pusat. Dalas dorohata. Gudang dohalak saineng masihol mengaluhon kesulitan na. Mengaluhon tu si Jokowi. Ali gudang do nasutup pasahat to ni. Alay ro Tuhani pergugun na suatu dosani. Partano bato atai. Parodingot-dingot tai. Iba na sadiri do. Madok tu hita jo maau jupa hagugutan asa hupalua ho ibana do mangaleho jaminan narade do ibana manangiho suarata molong adong jaminan nasongoni parsala manahita kamang do kenang molo sota pakke istilah molo udok fasilitasi hak istimewai alani hataot sa sitong na pahitsa rohata asa sudehita marsilubba marsuarahon na di bagasa rohana betu Tuhani ditangihot Tuhani do hita alay tutu jupa matsuarahon na di bagasa rohata hita unang maholan na di hita dohok mana di doongan nate jupa martangiak kita tu Tuhani unang maholan humaliak kita sinyal ni tangyang tai dohok tuluat na bidang sahak matudongan sahak matuliak portibion asa taruli halua nakalak aidak kolak kita dihirim debatan yang malua alai dido ibadau nang ikos saluhut jol mamalua alanido kesaksian ni parpasal menon Raja Dauton paingotok kita di pengalamata di pabahenan di debata tu hita asa hita pedoho bersaksi hita pedoho mamakataho pengalamat tabi makataho pabahenan di debata di ngulut tabi asai manunggul halak musena mamilangi pabahenan di debata di nguluna jalamar hita kesaksiat tai tatugu mahalak lam jonok tutuhani marhapurusat tusi asa sude halak maruli haluau siat tuhatai kamang dok kenang ima pinaingot ni trupukot tu hita
ikon songon Raja Daud ido hita akan naung mempunyai pengalaman yang sama. Ala sarupa do pengalaman tak akan naung pinaluan ni Tuhan ido hita kamang do kenang. Hehe mahita, borhak mahita, laho makataho maka tidak ko pengalaman tai. Pabua Yesus do partano batuan natutu. Yesus do haporusan natutu. Jala Yesus do sipaluan natutu. Adong do hagugon di portibion natuk kira nanaeng tuk mangurupi hitate. Alay taingot tordita do diago. Daging tai hira na diramoti, tapi roh kita diikat. Ido rahasia ni ilmu okultisme kegelapan. Bui todi ni sibodisi mangaramoti daging ta alai ganjaranna manang tumbalna todita do. Ido asa muruk situ tu debata mida akka dukun-dukun di Israel natar surat di kitab Yesekeli nama bait tali-tali jimat ninna dengan mana engkau menangkap jiwa bangsaku akka nama make nama rahaporusan nama ngasahon gugoni okultisme boido diurupi pamatang nai alai sementara doi alai tahingot todina gabe tumbalna. Ilmu okultisme tidak pernah juga memberitahu tumbal yang dia terima. Rahasia doi. Ido sa ilmu kegelapan. Alanak di pabawa risikona dang di pabawa tumbalna. Alai halak na marhaporusa tutuhani. Dang adong tumbal ni halua situ tudo malua daging todita di bana. Alani kesaksian ni Raja Dauton dua manak kening. Paingotok kita asa dohot kita maka tidak ko pengalamata akan ang pinaluan ni Tuhan ido hita. Asa marhita kesaksiata malua halak. Jala paingotok kita asalam tahanguluhon paniadangiot tai. Molo tapar hatopot debatado pargogo na suatu dosan unang biadong na mapurus tu hagogo ni hahulomon tu si mahita mapurus molo dung ngataboto dang tarurupan ni hagulaponok kita tu Tuhani mahita mapurus jala akka na tutu marhapurus tu Tuhani tarida doi nang dingolu peribadahan tarida doi nang di parngulu siganu pari ahama di pangasahon. Molotopu adong masalah di bagasan parngulut ta'aha mana parjolo ruar. Asipatadong mula sa gereja. Alani repot na di saan. Macet lalu lintas. Adong na masisenggolan. Adong do halak na memang senyum. Alido harak tor. Dan adong pola loceng tor marsiti juas songoni. Tor ipetuduho kajagon na. Hagugoon na. Lapatan ni bahwa itu adalah pertanda dang Tuhan di pangasahon. Alani respon pertama, alus pertama siasaduhut masalah natado pinian Tuhanima. Ido tikosna hita namar hapurusan tu Tuhani. Di parpugugu Tuhan mahita sudia kamang do kenang. Maka tidak koni mana mangasahon ibana pasahat tonggolut tatu ibana. Amin. Mertang yang mahita. Mauliate maletu hadi hatam nang sahat Tuhami. Marhiti panidangion ni Raja Daud. Gabuhingot tami tutu. Asini roham nang paluaho kami. Siya musuh natuk mangago daging do todinami. Alay di bagasa Jesus akan nang pinaluam dohami Tuhan. Tamaha tidak konon nami asini roham do agogo omu naung palua hami siam musuh nami musuh na parpudi nanti nalohomi mahamatian jala tamaha hami doho mangidihu goarmu
binahin ni denga basami asa marhite panidang yon nami le Tuhan taruli nang halak ditugu ni haporsyaon tertai nak kalak maka porsyaiho asa dohot ibana marsauliu kaluaon nasyak oleh Tuhan atong lam ajari parbisui parsahalai ma ganup pami sudi maka tidak kon pabahenomong dingolu nami asalam tugu haporsyaon nami tugu nang haporsyaon ni naubegi panidangon nami suatu mahatam tuganup hamina pengudison dison ale Tuhan miam mahamidisi miam mahatam di bagasa kami di bagasa Yesus Kristus Tuhan nami amin. Cik. Taparadi mai deta laos di bagasan di Kioma tapasahat peliata 2A 2B dohot taliasi sian holong nirohata paborhaton paditata padita simajutak dohot keluarga. Tolong oh Tuhan sahat madiriku Pakai ma'aho bartulomo Molodang oh Tuhan maringanan dia Diri kondang marah gabei Tumpogos edison mananson antahe masih gantung tuho sasude holang hui huton dan bedirikon togu togu madu nature Tolong oh Tuhan saigara rohako Tumuduk domago loiho Tondimi matokto mergogoy honawo Mangulahon lomo niroham Tumpogos pedison manang sonang tahe marsigatung tuho sasude Horan hui huton ang bedirikon togu togu madu nature Tolong oh Tuhan tumbar
kon ho hui hu to ai hu bo to takas na martua roa namu se dohoti kolukon tumpo gospedison manang sorang tahe marsigatung tuho sasude holan ho hui hu tondang bedirikon togu madu nature Ayat sada. Tolong oh Tuhan saat diriku pakai maaho partulongo polodang oh Tuhan meringanan diam diriku dan marar gavei Tupogos pedison manang sorang tahen marsigatung tuho sasude holan ho hui hu tondang benirikon togu matu nature Uriana hinaolongan di Tuhata sahat mahita tuna paborhaton doh mangojakon padita fungsional di huriat tahun taparade medita sian bukit 127 ayat 3. Sai pasada ale Tuhan akan aporseai asa masih holongan songon nabi natimi di bagasan hasitona idopinang idomi sai padomu akadongan natutusinodami Amo kadongan sahuria di HKBP Sentosa Resok Santosaon Sedarion Pak Burhato Tamamat Tapadita Wandi Simajutak Sarjana Teologi tu ingan apa kubaison nasidana baru Obarma itu surat keputusan nih pucuk pimpinan HKBP Alanita begi majolo surat ketetapan taringot tu mutasi nasida Surat Keputusan Ketetapan nomor 196 garing PDT garing SK garing 03 garing 2023 Epurus Surya Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Pearaja Tarutung menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya, memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Wandi Simanjuntak Sarjana Teologi, nomor induk pegawai 201104 10805 1984 063, tanggal lahir 8 Mei 1984, jabatan dahulu Pendeta Fungsional HKBP Resort Sentosa Samarinda, terhitung mulai tanggal 15 Maret 2023 menjadi Pendeta Fungsional HKBP Kantor Distrik 22 Riau
dengan ketentuan yang pertama, menerima balanjo pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran. Kedua, kenaikan balanjo pokok dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. Ketiga, potongan dan tunjangan BPJS dibayarkan oleh HKBP ke BPJS Ketenagakerjaan. Keempat, iuran tunjangan pemeliharaan dan perawatan kesehatan dibayarkan oleh HKBP ke BPJS atau asuransi kesehatan. Kelima, iuran program pensiun disebutkan pada kolom tunjangan pensiun dibayarkan oleh HKBP ke DPLK. Keenam, apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan pembaharuan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan Sekretaris Jenderal HKBP, Kepala Departemen Koinonia HKBP, Kepala Departemen Marturia HKBP, Kepala Departemen Diakonia HKBP, Biro Personalia HKBP, Biro Jemaat HKBP, Bendahara Umum HKBP, Dana Pensiun HKBP, Sekretaris KRP HKBP, Parhalado HKBP Resort Sentosa Samarinda, Preses HKBP Distrik 27 Borneo, Preses HKBP Distrik 22 Riau, BPSK HKBP. Pertinggal 1 sampai dengan 13 untuk dimaklumi. Ditetapkan di Peraja Tarutung pada tanggal 3 Maret 2023, Huria Kristen Batak Protestan atas nama Eporus HKBP, Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar ditandatangani dan distempel. Demikian. Dihamu Padita Nami Padita Wandi Simajutak, Sarjana Teologi, nunga dibegahamu surat keputusan ni pucuk pimpinan HKBP taringat tuhamu, domutusi pa borhatun nami mahamu tuingana pakubasyo munane baru, na dipasahat Tuhan Yesus Raja ni huriai tuhamu, ope au preses HKBP Distrik 27 Borneo, upaborhat mahamu sian HKBP Resort Sentosaon, di bagasan goar ni debata ama, anak dohot todi perbadia. Sa di pasu-pasu debata ama sude ulamuna nasa laut di huriaon, bay sangap di goarna. Laos marhiteo mau pasatami tuhamu, hata mau lehate, di siala pakubasyo muna sa lelingon, di HKBP Sentosa Resort Sentosa, Distrik 27 Borneo on. Amin. Ya. Mari demahita. Sahuria di HKBP Sentosa Resort Santosaon, Sadarion Ojakono Mapadita Fungsional HKBP Resort Sentosa Nebaru,
Imam Atta Padita Joshua Sinaga Sarjana Teologi, Mangguduti Ulaunnya Mata Padita Wandi Simajuta Sarjana Teologi, Barma itu surat keputusan pimpinan HKBP, Atong tabigi majolo surat ketetapan taringot tu nasida. Surat keputusan ketetapan nomor 235 garing PDT garing SK garing 03 garing 2023. Epurus Surya Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Pearaja Tarutung, menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya, memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Joshua Parulian Sinaga Sarjana Teologi, nomor induk pegawai 201912 10709 1993 024, tanggal lahir 7 September 1993, jabatan dahulu pimpinan Jemaat HKBP Sendawar Kutai Barat, Resort Sentosa Samarinda, terhitung mulai tanggal 1 April 2023 menjadi pendeta fungsional HKBP Resort Sentosa Samarinda, Distrik 27 Borneo, dengan ketentuan yang pertama, menerima balanjo pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran. Kedua, kenaikan balanjo pokok dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. Ketiga, potongan dan tunjangan BPJS dibayarkan oleh HKBP ke BPJS Ketenagakerjaan. Keempat, iuran tunjangan pemeliharaan dan perawatan kesehatan dibayarkan oleh HKBP ke BPJS atau asuransi kesehatan. Kelima, iuran program pensiun disebutkan pada kolom tunjangan pensiun dibayarkan oleh HKBP ke DPLK. Keenam, apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan, surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan Sekretaris Jenderal HKBP, Kepala Departemen Koinonia HKBP, Kepala Departemen Marturia HKBP, Kepala Departemen Diakonia HKBP, Biro Personalia HKBP, Biro Jemaat HKBP, Bendahara Umum HKBP, Dana Pensiun HKBP, Sekretaris KRP HKBP, Parhalado HKBP Sendawar Kutai Barat, Parhalado HKBP Resort Sentosa Samarinda, Preses HKBP Distrik 27 Borneo, BPSK HKBP, dan Pertinggal nomor 1 sampai dengan 13 untuk dimaklumi. Ditetapkan di Pearaja Tarutung pada tanggal 27 Maret 2023, Huria Kristen Batak Protestan atas nama Epurus HKBP, Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar, ditandatangani dan distempel. Demikian. Laus tabagi mamuse taringot ulau ni Padita hobar tuatura do peraturan HKBP dung amandemen patuluhon. Ulaud ni Padita khobar tu aturan peraturan HKBP tahun 2002 dung amandemen patuluhon naparjolo songona tersurat di agenda pasahat tohonan hapad di tahun HKBP. Paduahon mandohoti akarapot ni Padita HKBP. Dihamu Padita nami Padita Joshua Sinaga Sarjana Teologi nunga dibagi hamu ulau ni Padita hobar tu aturan ni Huria Kristen Batak Protestan atong nama nukum maaon waeng tu hamu di jolo ni Huriaon doh di jolo ni Tuhan Yesus Raja ni Huriai naolo do hamu mamelehot dirimuna mangaradoti ulau ni hobar tu aturan do peraturan ni Huria Kristen Batak Protestan naung binege munai.
atong dihamu Padita nami Padita Joshua Sinaga Sarjana Teologi au Preses HKBP Distrik 27 Borneo. Bau cako kamu gabe Padita fungsional HKBP Resort Sentosaon. Marhite-hite goarni de bata ama. Dohok goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohok goarni todi purbadia. Sa didongane mahamu mangulahon-ulahoni. Asamar sangap goarna marhite pak kobasyom muna. Amin. Di hamu ruas dohok parhalado ni huriani Tuhata Yesus Kristus di HKBP Resort Sentosaon jako kamuma amata paditaon di bagasan Yesus Kristus uluni huriai tangyakot jala urupi hamu manasida asa majadi ulaun nasida di hurion martang yang mahita ale Tuhan de bata amanami marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami Raja jalana puna huriai maulate marohanami tuho jala pujion nami maguarmu adang di paloso huriami somar permahan alai sa di pabakit todo akan aposomna burju jalana olus suruomu mamari taho katam nunga di paujako Padita Joshua Sinaga Sarjana Teologi makubasi huriam di HKBP Resort Sentosaon asi maroham leho matodimna badiai margogihon ibana parsahalai jala parbisuki maibana asapolin baritam nauli di barita ahon leho kahipason hatuguan doho hiras niroha dinasida mangaraduti sudi ulau di huriaon. Amin. Hudulman pinasaha matu parhalado mangaturhon tu nama dohata borhak dohot pajak konon. Mulai ate madihita, sahak matihita, tuhat tu nama dok kata borhat dohot hata pangujak konon. Pengiduham maharadion yamang Padita Wandes majuta dohot inang dok keluarga pasaton hata pertading. Iya, mau lihat tema ratong ma alai sodo inong niba do simadua rak jongjong mai teson dampingi hamu hami. Romenang. Terima kasih Abang. Dihat. Sehat-sehat doakan Dionnya bilang. Sehat-sehat ya Bu. Doakan Dionnya Bu. Sehat-sehat ya Bang. Doakan Dion ya Bang. Kami mau pindah. Terima kasih Tuhan Yesus. Tuhan berkati. Shalom, selamat hari Minggu madihita saluhutna. Yang kami pertama-tama puji dan syukur buat berkat Tuhan, boleh siang hari ini kita boleh memuji dan memuliakan nama Tuhan. Yang kami hormati Amang Preses dan Inang, Amang Pendeta Resort dan Inang, Dohot Sude, full timer dan parhalado na adong di HKBP Resort Sentosa.
dan yang kami kasihi Amang Inang Remaja Naposo Bulung dan Sekolah Minggu di HKBP Resort Sentosa. Mandok mulyate dohami Amang Inang di sude dukungan doa Amang Inang di pelayanan Amang Pandita Naselelengon. Tanpa dukungan doa Amang Inang dan boy hami melayani dengan baik di gereja HKBP Sentosaon. Dohot mangido maaf mahami Amang Inang di sude pelayanan kekurangan kami selama ini, terlebih sebagai saya istri pendeta yang tidak bisa full bersama-sama melayani dengan Amang Pendeta. Harap maklum Amang Inang, mohon maaf di segala kekurangan kami. Doakan kami di tempat pelayanan yang baru, semoga lebih lagi pelayanan kami dan sehat-sehat kami berangkat dari Samarinda menuju Pekanbaru dengan tidak kekurangan suatu apapun, dan sehat-sehat Amang Inang semua yang berada di Samarinda. Molyate madihita saluhutna, Horas. Dan selamat melayani buat Amang Pendeta Sinaga beserta keluarga. Selamat melanjutkan tugas di tempat ini. Molyate. Ya, molyate ma di persorata kana ulio sa matuhami na inormata ma Amang Preses, dot Inang Preses, dot Amang Pandita Resort, dot Inang keluarga, son Inang di Sekdisate, Sekretaris Distrik, ala Sekretaris Distrikon, ay ala kompak daw tu bapak nahian, ala situa kuyan do bapak non Sekdison. Jadi songoni nang tu hamu akamanami donganku parhalado, dong aku berdonang-nonang, dong aku merbada tok ke parhalado, sudi ma dong aku sudi. Jadi las dia ke persorata, songoni nang dihamuakan na tua-tua nami. Sudi ruas ni huria. Ala secara khusus saya naso mardida dondong na Banua Gijangon. Horas madia muna di Banua Gijang. Matong asa dida iya. Tong asa tersapa tok kamu na Gijang. Secara khusus gokon nami Merak dari HKBP Merak yang sangat luar biasa. Jadi sudi do kami marale-ale bersahabat tuaka gereja. Jadi secara khusus tuh HKBP Merak ala memang ketepatan wajari kami akayana konasida pahopunasida untuk bermain musik jala bergabung mon pemain musik Samarinda HKBP Sentosa dengan HKBP Merak. Itu luar biasa. Jadi secara khusus molo mernida ya hinaulina dinggamon awal mula Samarinda akan berkibar. Gereja yang dua ini akan menjadi gereja yang termegah dan terkompak haduanna melalui anak-anak dengan bermain musik saksofon pada saat ini. Nang Sony dianggiku dianggiku selamat melayani. Anggo nanggikon segodang do komunikasi tuau dinggadui burjuda karwaston topoti mak dinggamma parsauramu jala dangadong na jugul-jugula ke Sentoson. Sudi itu terberita Sentoson, mai botolak kami, perjolo doho masuk tu Sentoson. Selamat melayani ma tu anggiku ake, mulyati makamang sebenarnya neng gudang do honoku dia kapar saurat tahun. Orang lebih mahami di bagasan 2 tahun hurang hami namar hobas. Memang ketepatan tiki tong do Amang Preses mangujoko kami. Ale tipi tu tipi do. Idang pala di jalan Pareses, idang pala binoto sama dia jalan-jalan ni Amang Preses on. Alay nga sahab binoy ngahok be jalan ni Amang Preses. Berarti nga sah be hami di paborhat siak kuryaon. Akamang do taminang secara khusus la sujo pang Bibil Pro. Sotong gabi marungu anong Bibil Pro. Iya, tu Bibil Pro. Ay bado Amang Panditaon habe odo dongan ni batong marhobas do Amang Pandita Resort. Jadi itu inang Bibil Pro, dohot keluarga, selamat layani. Tu sudena. Jadi alani marsitanya ngama ita. Terlumubi dia kana tua-tua nami.
Las Roha do sudia karuas tahun. Punganina Esther, ina Kamis, pungan Sola Gracia, Immanuel, songoninang pungan nama Huria, dohot dongaku na foto bulu. Memang banyak kesan, banyak yang indah. Gudang duna uli, widahami jaka pakobasyoni. Alai sudi naon, pasti ada dukungan juga dari pimpinan kita Amang Pendeta Resot. Jadi nasa ulaun itu bisa berjalan, tetap ada support dan dukungan dari Pendeta Resot lahu makobasi di Huriau. Akamang dotaminang akapar saurat tai ngok be mak marsitanyang mak mula kami pribadi na melayanion dangadong istilah si palesem di hami dangadong istilah di hami cari muka daun ala hudongani hamu asa gudang hubua siya kamu dang songoni dang tipe nami marsaur jala dudia pe parsauran nami ido hutanopo kami jala dangadong manang hanyutan apa tidak ada dangadong secara pribadi mah ai secara khusus jala hudok doi Solomo rohiat rohaku nagabi padi tahun alai saya dipaksa na tu hiam magabi padi tahami ba niulau manenget-nenget sedinggan-dingan na hapat di tahun ido pola dagabi pendeta pengemis atau pendeta yang meminta alai dinggam maulun nami. Itu semua berkat doa tangiang. Dangalani dia alam yang prinsip nami na marhobaso sifata murah-murah do terbarita pangalahon nami. Alani hamu martodong bido. Moludang dinggak kami di sada Huria. Bayi tobok tu Huria so hase aina kan. Itu nama bain bahwa selagi bisa kita buat yang terbaik, kita buat yang terbaik di gereja ini manang di dia pe di Pakobasyon melihat tema di kebersamaan nakamang nasubui hubilangi hami sada-sada dia kapar sauratai secara khusus dia kapungan korama Immanuel sudi anggo tuna tua sola garsion takpalanan bergabung au tuna sida alai hera huangga do akta nasidaon hera dongan ali-ali do hapenian akamung niba do opung niba no Imoliati makamang marsitanyang bahita dia kaulota secara khusus buat adik-adik kami tim saksofon ya pesan namang melayanilah sungguh-sungguh jangan nanti nggak ada amang pendeta nggak main kalian kan gitu kan ya teruslah melayani jalaon saksofonon resmi mau bah dison langsung amang situ aber nama membinau ada resmi bahasa tuluk di takamang. Nah, nasida mah sebagai untuk mensupport dan melanjutkan ini. Songoni kepada adik-adik kami terima kasih pujian yang berharga ini akan kami kenang. Bah, langsung ikut anak Amang Siregar ate. 1 bulan dia langsung sudah main. Terima kasih Amang ya. Pesan Amang Pendeta, raih cita-citamu. Masih muda, semuanya kalian tim pemain musik dari Merak dan dari Sentosa juga kejar cita-citamu. Tapi jangan lupa juga ketika kalian sambil kuliah ingat pelayanan. Ini yang bisa kalian persembahkan, berikan yang terbaik buat Tuhan. Dan itulah menjadi kebanggaan yang luar biasa nanti kelak. Dan besok mana tahu kalian ada menjadi bupati, ada menjadi sekda, ada menjadi camat, ada menjadi keplor, kepala lorong, ya kan? Semualah itu ada jabatan, tapi jangan pernah lupakan HKBP. Cintai HKBP, amin. Cintai gereja HKBP, hanya itu aja pesan kami. Itu pesan Amang. Kalau kamu sudah mencintai HKBP, besar pun kamu nanti terdiri di HKBP, dibaptis di HKBP, malua di HKBP, menikah di HKBP, apalagi mati di HKBP. Tanamkan itu bagi kalian. Inilah yang mau harus kita hidupi. Begitu juga kepada Naposo Bulung. Adik-adik kami, Naposo Bulung
ya yang sudah waktunya dapat rokap, cepat-cepatlah. Doa kami supaya terdapat maka rokapna. Yang masih sekolah studi diteruskan sekolahnya. Songoni nang di calo situ atong, di calo situon ya mari menjadi pelayan yang sungguh-sungguh makaman. Hamuak ka calo situ nami, songoni nang hamuak ka na tua-tua nami parhalado nami, malutong adong aka pabahenan na buido pagi itu, buido na gabi salah pikiran muna anggosian rohanami, saya tidak pernah ada menanam dendam dimanapun. Songoni nang tuhamu keluarga parhalado, songoni nang keluarga Pangulanagok. Holan hubege barita eskaun itu juga sudah bagian sukacita buat kami bisa bersama-sama dengan keluarga, bisa bersama-sama melayani di tengah-tengah gereja Tuhan walaupun di kantor distrik. Ala memang songon namang pareses tahun maju ala seningot. Ay di kantor distrik doi mana gabi pareses kan? Dangi amang pareses tahun. Ido wah. Jala ngadua periode nasida boy nama nasida nong kadek marturia. Kan ido kan? Katangi yang doi. Song nima na boy pasatami nang tu hita salut na kamang di sopo mandongan boy gumudang anong marserarian aon secara umum mak. Kepada sahabat-sahabat dongan ale-ale, Tuhan memberkati kita semua. Horas ma dihita. Mau lihat mah dia mang perdita nami. Ipasatai mamseng tuang perdita nami, perdita Joshua Sinaga lau patar dahod diri. Shalom horas madihita saluhuna. Mulai ate madi tuhata, mulai ate manang dihita saluhuna amanginang terlebih di resort di Huriata apala di Yobason. Nabinar sangapan namang pareses nang doa ang padita resort song-songoni nang amang sekdis nang saluhuna kaperhalado di Sabunganon perhalado resort nang tuhita namarpungu di bagas joro ni tuhata. Ala patadahod doa manginang atong patadaho madiriku. Au padita Joshua Parulian Sinaga. Mulupi sahalak kwison ngasoho tau tong. Parnijabu buru rumah pea. Dang boiro ala di Kutai Barat baru dope melahirkan jala umurna sabulan tuluari dope ngebutuh hamu ramang inang dauna sendawar tu samarin daun sasitong nadanggalane biaya luzana hidupung hidu makana udot do tuang parese sang padita resort mulodong uloku, mulodong ulaw namang pareses di distrik, manang di resort, mulo hira-hira batal do ulaw ni dang adongau, radap pular rawate hirani kurupane. Jadi alani do na pemulihat do pe parnijabu sahak matong tabena di ulaw panguzak konom sadarion namang inang. Nama nubuhonau dainang pangitubu berupa pahan. Di Kutai Barat dotong nuai. Rabdoho na buruku madongani parnijabu. Iya nak boru nami ya maaf. Guarni boru nami Jesslyn ondi boru Sinaga. Jadi pangguaran nami Bapak si Jesslyn mak. Alayang guruas ni Huriata, bamang paditama tong guar hamate, tong mamarsi jagaan. Si matuai boru si tanggang.
yang go hami mangula di Sendawar memang ngadong tulu tulu. Alania manginang songonima partinan dan nami. Jala lasmarohamuna tanyako kamunang hami songon padita nama ngurupi ulon ni padita resota di huriaton. Imahata siak kami manginang mulai tema dihita mulai tema nang dihita saluhu na horas madihita. Oleh atema selamat datang ma dia mak perdita namai perdita Sinaga. Ope dipanggil haima haradion ni amang pesi hobing songon mewakili ruas pasaton kata borhat nang kata pangujak konon. Shalom, horas madihita saluhuna. Nahu parsangapi hami amang padita preses dohot amang sekdis. Suaksong ni amang padita resort amang lubis. Suaksong ni amang padita nami nabaru amang pendeta Joshua Sinaga. Tarlumuwi ma dia mang padita wan di Simanjuntak. Song ni nang di inang Bibel Pro nang dohot amanami inanami perhalado ni Huria Sentosa. Tarlumuwi ma di damang dohot dainang ruas ni HKBP Sentosa. Setabi mamang molotong pehami jongjong. Sada silopa gadong nina dua silopa ubi molotong pehami napasahaton rap mahita taruli mulai tema dituhatta dia mang padita wandi Simanjuntak amang pos rohanami di perpidan ni hala amangon tunggudang do ruas na bersedih alana gudang do akan nauli na dinggan na binain ni amang semenjak kira-kira 2 tahun di HKBP Sentosa. Na parjolo gudang ni nauli na binain ni amang ima songon talenta nadong diamang selain melayani adong do talenta ima mangurupi anak konami nagabi parseksopon. On sada kesaksian don dihami songon na tua-tua bahwa yanakon nami gabi boy marseksopon nama. Na sebelum na dijabu margame. Alay holat di WA amang adong tugas ngagabi kamari gabi ribut. Holan na lagu mabinegeon. Apa na biasa holan na hohom do amang. Jadi on sada kesaksian don dihami songon na tua-tua ni yanak kon nami. Jadi mulai tema di amang alana amang dang holan mamereng secara ruas ni HKBP Sentosa ala amang melayani di HKBP Sentosa alai taruli do nang tu ruas ni HKBP Resort Merak dohot akan nasing termasuk di Muara Badak. On amang sada kesaksian do on patol hason nami tu amang. Jadi mulai tema dituhatta anggia ma tu amang padita Joshua Sinaga selamat datang mamang di damang anggia ma boy di Toruson damang songon na binain ni amang padita Wandi. Na paduahon kesaksian tu amang Wandi adong do pelayanan menurut kami sending tu dongan nami nadong di Bengkuring
Jadi amangon sering rotu bungkuring. Rap dohot akadongan nami na disaan dak kolan ruas ni Sentosa. Adong don Pentakosta, adong don Katolik, adong GBI. Ale adong sa dan naso heau pa buat tu amang, adong do isa da amang naso ruas ni Kristen. Imamang saragi i Muslim do amang. Odo pe hupa buat tu amang. Alana na bornge disukud do abasa dang dohot amang niku. Alai boto hitamang paturehon na haram. Cidang dohot di mana? Alai di pasa do tabi tu amang sah mata tabi tu amang padita nina. Jadi amangon melayani di sihami rap marpungu sudi akaruas nadong di Bengkuring meragam. Alai bui padomu amangon songon marjamita alai dang dibuka Alkitab. Kalau makatai songon. Jadi do amang songon kesaksian sian hami. Alai unang songon na amang adong do haurangannya amang. Hahurangan nyamang, on julu martangyang daw nabornge namang. Pabokku do hahurangan nyamang on nain ni narohaku. Ale posrohan nyamang, ko pabokku nang pedi julu nyamang preses. Hahurangan nyamang na perjolo omma, saya do hahurangan na. Nunga dilatih amang, ya nakon nami nanaing latihan marorgan. Sampai sana redak selesai do amang. Buhamo namang. Tuntutan nami do nang pe amang pelayanan di tempat na baru iko pasti tuntutan nami do aladak selesai do pe hape ngasanga malingi-lingi pe anu jebu nami dang selesai do pe anggo namang pabon nami do tuamang jadi bamulubuy na namang manang buha pe carana ikut tuntas sonon nyamang don asa buhay gawe parorgan yakka yanakon nami mungkin songonima na gudang ni akan nauli nadinggan na pinasaan nyamang sebahagian aledang boy pasahaton nami alani tikyamang alenang pes songon nyamang dia kapar saurata na 2 tahun namang di HKBP Sentosa pos dorohan nami adong doak kana hurang lubi dia ka pakatayon nami manang lakka nami sianias ni rohanami amang molotung pehami na pasahaton mangidum mapami tu amang tangyang nami yang giat amang hipas dohot keluarga pelayanan di inganan ne baru ale sotong lupa amang totok kita tangyang marsi tangyangan songonima mungkin naboy hupasah tami adong dohatani na tua nama dok napurat tano-tano ni narangking marsi ronggongan tung pedagita padau-dau alai todita marsi gongkoman. Mulia tema Tuhan beserta kita. Amin. Mulia tema dia masih hobbing. Ipasat ipangido hayo musik karedion ni inang situa pe buru situ morang lau pasaton hata mewakili perhalado. Hora semadihita saluhutna. Shalom. Moleata madituhata ala di bagasan sadarion marlas ni roha hita dinama jakon dohot na papurhaton amang pandita di tikyon. Parjolo moletema di pasahat rohanami nahu parsangapi hami amang pareses dohot inang siang songoni amang sekdis dohot keluarga amang pendeta resort dohot keluarga inang Bibel Pro dohot keluarga dohot inang pendeta sebulu Nehemia Sitinjak naro di bagasan tikyon siang songoni dihamu amanami inanami na di bagasan Huryaon jala suang songonima nahu parsangapi hami amang pendeta
Joshua Parulian Sinaga sebagai pengganti pendeta Amang Wandi Simanjuntak. Hupasahat tamima Amang, selamat datang, selamat bertugas dan bergabung di HKBP Sentosa mulai hari ini. Pesan nami Amang, perjuluma tu Amang naroon. Kami sebagai perhalado di Huriaon berharap harus lebih dari Amang Pendeta Simajuntak. Seperti kesaksian-kesaksian yang sudah disaksikan oleh banyak orang. Itu harapan nami Amang, asa pelayanan di Sentosa Nabolonon bisa berkembang dan menjadi kesaksian untuk banyak orang. Ima harapan nami Tuhala Amang. Nah berikutnya nah parsangapi kami Amang Pendeta Wandi Simajuntak dohot keluarga besar Narodi Tikion. Selamat datang Amang Inang, rohamu tuhuriaon mengadopi walaupun holap paberhaton amangon tiki majakkon nison dangarok kuidaro alai lau borhat rohamu. Jadi songon nalungud roha Amang Wandi secara khusus au pribadi satabi dihita Amang Inang Perhalado dang na pangidu aku sadiri au jongjong dison alai pangiduan ni Amang Odo hudok kodo tu Amangon Amang biasa na molo pisah sambut ni padita atar tu Perhalado no tua do Amang bae ma Inang ma sarupa doina. Jadi satabi dihita Amang Inang Perhalado dang napa jago-jago hono ison. Amang tu Amang Pendeta secara pribadi ini mohon maaf Amang, di dalam pelayanan kurang lebih 2 tahun mungkin secara pribadi adong dora hataku nasalpu alana au termasuk orang na keras do alai Amang ngope halak na tegas do, salah dikatakan salah, benar dikatakan benar. Jala pesan yang paling banyak disampaikan oleh Amang ini adalah hita Perhalado atar lumubi hami padita songon kaca do sude tarida sude dinilai ima nawingok samang maon aga babitiruon ima datehesi jaga hodo tutu salah pakatayon, salah pangalaka, salah padohan. Holang hurang otik Perhaladoi, apalagi pandita. Jadi imana huingot Amang, sayang giat ma di pelayanan ni Amang na baruon lebih sukses Amang. Ra dang na sempurna pelayanan ni Amang di son, tetapi molo au madokon Amang sudah melayani maksimal di Sentosa. Songoni manya pangiduan ni ruas. Seorang pendeta harus bisa mengembangkan pelayanan dalam berbagai macam. Yang pertama ngagudang nakanian saksofon yang sudah setiap minggu melayani di sini Amang. Mulai ate mangai tadi kon Amang nadenggani. Toho tutu. Songon naidok ni Amang natakanin si ombing. Kami pe berharap betul do sebelum Amang berangkat adong kiam manyan organ na songon seksoponon asa sempurna pelayanan non alai songon pangiduan ni Amang naking mudah-mudahan tidak ada jarak sekarang ini yang menghalangi. Ada banyak cara yang bisa Amang lakukan. Molo ido lanjutan ni Amang mungkin bisa melalui video call, Zoom atau apapun itu pengajarannya Amang. Asa unang holan sebuah nama, ikoma sebuah kenangan, jala sukses perkembangan di
Sentosaon. Jala godang do akka na tidak dikoni amangon pelayanan di Sentosaon na boy hubuk sendiri. Pertama, di dalam pelayanan amang ini majelis semua bukan dianggap anak buah, tapi partner kerja. Artinya partner kerjai dianggap dongan boy, ya, dianggap teman kerja boy. Sehingga au secara pribadi boy do mergait tua mangon alai. Amangope boy do mergait alai. Adong batas-batasannya sebagai batas pelayanan. Bisa menerima masukan dan banyak memberi masukan. Ya, jadi multi talent amang ini. Mudah-mudahan pendeta-pendeta yang akan datang, apalagi tahun ini adalah tahun profesionalisme dalam penata layanan, maka pendeta akan menunjukkan profesionalisnya, tidak hanya berdiri di depan mimbar menyampaikan sebuah bacaan firman Tuhan, tetapi talenta-talenta untuk membangun semangat, membangun rohani, membangkitkan rohani setiap orang yang mendengarkan firman Tuhan. Idona pinangidoni jemaat, bukan mematikan semangat, tetapi setiap amang ini menyampaikan firman Tuhan, banyak referensi-referensi yang diberikan, sehingga setiap mendengarkan firman Tuhan yang disampaikan oleh amang ini adalah membangun rohani kita, memperkuat iman percaya kita, sehingga banyak orang yang semakin rindu akan datang ke gereja untuk mendengarkan dan memuji nama Tuhan di gereja ini. Ima amang, selamat jalan ma dihala amang, suang songoni dina tua-tua nami narosian hitaan, moleate ma amang inang, molotung songonope, panomu-nomu nami dihamu, paborhaton amang si pendeta namion, marbohabahenom ma om menabui di baik kami, inang, di HKBP Sentosaon. Sailam marbungaran ma pelayanan ni amang, mudah-mudahan bisa jadi pareses amangnya, pareses Borneo ya, supaya kembali lagi datang ke sini dalam pelayanan untuk melanjutkan pareses-pareses yang lain. Asa pajuppa kita musia mangate, suang songoni doho ineng, walaupun dengan jarak jauh dalam pelayanan amang di sini, inang berusaha do ro madapoton amangon patadahon tuhami jala inang molo menurut tami tohoma inang ni padita alagabe inang suripada do hamu di tonga-tonga ni hurion saya totong ma songoniam inangate molonong di sana amang anu pelayanan, berarti sudah semakin tiap minggu mungkin bisa pelayanan bersama dengan inang. Alasannya amangon pidatusan asa jonok dohot inang, jadi harus bersama-sama dalam melayani. Suang songoni itu si anak konami, si Dionnya, pintar dia. Baru kali ini saya mendengarkan bisa memberi kata sambutan ucapan terima kasih. Makasih Dionnya, pintar-pintar nanti di sekolah. Ya, selamat di tempat tujuan. Ba imara nabui di pasahat tami amang molotung pe adong nahurang lobi amang selama panggulau tadi son mangidu maaf mahami amang di hahurangan nami asa borhat tamuna di bagasan lasni roha adong madohonon nami songon puisi teh songon nabiasa tabege, kalau ada jarum yang patah jangan disimpan dalam hati. Kalau ada huria di sini atau jemaat di sini
berkata salah jangan dibawa ke dalam hati. Demikian kalau ada sumur di ladang bolehlah kita menumpang mandi. Saya gajang maumurta, saya naboi do hitamu saya pajuppa manang di dia. Songoni manaboi di pasahatami mardongan mauliate. Melihat tema di inang situ boris orang sahak mahita tu pasahat tali kasih pangiduhay mamuseng hari dunia mang padi tado inang tujulu los pangiduhami amang situ apesiahan pasahat tali kasih songoni inang mangihut keluarga amang si hotang bor si jabat pasahat ulus. Keluarga amang si hotang buru si jabat pasahat ulus. Shalom, horas madi kita salutna. Nah hormati kami amang preses, amang pendeta resort, sudah ke pendeta do takna pelayan full time bernadong dison, suang songoni nang dengan para ladu, lubi hamuna amana minanami jemaat ni HKBP Sentosa nadong di Bagasat Tikion. Parjulo kami mohon izin tu hamuna sudina, jemaat lubi tu hamuna na tua-tua nami mulupe kami na pasahat sa cenderamata tu amang pendeta di Bagasat Tikion ulima rohamuna naung sudi mahita pasahaton jala omma cenderamata nanang pasahatota berupa sada cincin tu amang pendeta Simanjuntak. Mau lihat ma tu hamuna amang pendeta nami amang pendeta Simanjuntak. Pelayananmu na singkat dison langsung ada perpisahan bukan untuk kita tangisi. Tetapi Tuhan menentukan bahwasanya ada tugas lain yang lebih besar. Panggilan untuk amang ini sehingga dalam waktu yang singkat hanya bisa melayani di sini. Namun walaupun singkat dari Huriah HKBP Sentosa, Resort Sentosa memberikan kenang-kenangan untuk amang di sini. Sebenarnya Huriah ini baik. Kalau amang lihat dari situ kecil, dari belakang juga kecil ini ya. Sebenarnya kalau Huriah maunya besar, cuman dari jemaat ini dari Parhalado mengatakan kalau kita ngasih kenang-kenangan yang jangan bikin repot, kasih yang pas, sehingga sesuai dengan ukuran jari amang. Jadi HKBP itu Sentosa sebenarnya mau ngasih yang lebih besar, cuman kalah ukuran jari amang. Nah itu ini ya. Jadi kami menilai ini janganlah dilihat dari pada nilai harganya ya. Dan kami menyadari dalam pelayanan yang pendek ini bukan ini yang amang harapkan sebenarnya pun jemaat, tetapi bagaimana bohado pelayananmu nasingkati maparbuedo di bagasan panatapi muna. Alania mang konsekuensi mulu hupa sakai mana tu jari-jari muon, ya kan? Setiap saat mah berengomu mai si wajah-wajah ni sude jemaat HKBP Sentosa. Ate, adong do beban moral di hamuna. Yakin do hami songon hamuna pelayan itu hani saya suku-suku do di bagasan rohamuna buhado maperbui do hatani di batana hupa sahati. Sepanjang hidupmu amang mangidu hami tu hamuna asa tangya kau kamuna buinian lamu tumangulo kahapor siya nami di bagasan dunglaw hamu sianon. Singkat siya kami alana ngasa marpiga jomo nate ngasongon nama leto ngate. Jadi selama jalan di hamuna tung di dia pihamu bertugas cuman secara pribadi au mamereng songosan es kamu nak kaningan
ala di kantor distrik gohamu. Ang kami mamereng amang siyan pangulamu di so sebetul pedita perlu diriu di dohamu ade. Padjala, jala hamu. Aka sudi iro na huber kami di son. Menjala pahehehon aka iman-iman yang agak lemah. Memang termasuk ke kita ka situ bibet tonggo sering dohamu merbeda kan. Alai sudi ini makorhon akan nilai-nilai positif bodi aka pelayanan. Jadi singkat sia kami selamat jalema di amang pendeta Simanjuntak, kita yakin dan percaya bahwa masa-masa akan datang Tuhan akan memberikan waktu yang terbaik buat kita untuk selalu bertemu dalam keadaan sehat. Alani dohon nami mason ni dok ni upama si titik masih gopa kulang kolak parahuna. Tungso saya dia pinasa ni hurio Tuhamuna bahasa lasma rohamuna. Nah purat tano-tano rangging masih ranggongan. Bada tai pada dao sehingga metutu todi tai masih gonggoman. Jadi pasatun nami masong cindramata Tuhamuna. Jadi halason inang matongate inang hanau di pasat huriaon. Satabi di hamu amanami dongan nami sola gracia rakmahita tujulun. Molo dang boy hita sude upang ido hami do hormat tu amanami ketua nami sekretaris do bendahara mama dongani hami tujulun. Mau lihat ya? Nahu parsangapi kami amanami pareses doho inang amanami padita resort padita lubis doho inang nami songoni nang amanami padita sinaga kebetulan inang dang doho di son songoni di inanami Bibel Pro dohot amanami songoni nang inanami calon pendeta Boru Sitijak sebetulnya parumaiku do inang padito permisi amang dah. Nah, jadi disuk kami jongjong sian sola gracia Allahu boto hami masai naburjudo tuhatai ditongos amangon sian pakan baru apa rajamin ya donasi dari san dikirim tuson
Raja Batubara do disokan. Jadi huberek kami jujur mahudok pertama hutada mangon alamar gasi bajuta datong nasida. Jadi jonok doi molotu ami akka siotang. Hubereng baganteng ma amang si majuta kon. Mok video call do tiki kan di gereja on. Jadi orang makmur dora amat dapat ditanamion naing ro tu Samarindaon. Ima parjolo kesan di pikiran nami ada orang so melayani dope amangon di Samarindaon. Huberek kami memang luar biasa dong saha nasida di son. Tikialani corona do te amang terlambat tamu ro tu inganan tu Samarindaon. Jadi huberek kami pos doroha amangon hai mok nang pepogus ruason boido tetap sehat jaladang di hatahalak ai paditani HKBP om molomarniang kan ruasido tong nasala kan. Jadi mau lihat Pak huberek kami naboru nami ope di boto nasida do tugas ni amanami padita. Saya di hari koton nasida do ro siapa kabaru madda poton amangon di son untuk pelayanan. Jala pelayanan ni amangon di son dangala ni marga si hotang au pujiot dah. Jujur mau do sebagai ruas do sebagai anggota Solagrasia. Alani do asa doho aka amang natua-tua namion jong-jong di son. Jadi luar biasa talenta na dong di Amangon. 30 tahun lebih bah HKBP adong di Kaltimon. Terutama di Samarindaon. Baru pe Amangon na boy membina akadak danahon. Ngata bereng. Luar biasa. Jadi mohon maaf agak gajang udok sautik. Kupereng do nak jampu 5 menit naik kurang jam sada. Jadi sabar mahita. Ini luar biasa anak-anak masa depan. Molo au alani hapo gosot ni bapakku memang tidak bisa main musik. Dang adok kepek nami manuhor. Aleh kada dana tahun di leot tu ada adong basa-basa diaka ruasta di son boy nasida. Bado dohonoku luar biasa. Holan 3 bulan do diajari amangon ngaboy tampil di gereja. Nah luar biasa muse dakolan ruas ni HKBP Sentosa. Doho HKBP Merak. HP hita na salilingon perang doho Merak. Na salilingon. Alay sa botul na kan gengsi do nama ba ini. Dang firman Tuhan tatiop alani gengsi datong saya merasa hida asing sian nasida pesongan ido hubereng tiki gudang na jago di sana nagugu merasa nasida nagumogo apa sabotul na dilehot Tuhan ido dihita kesempatan tusude kesempatan nasama. Jadi agak jang caritakon amang padita nami asadong do ingotom muna haduan di Pakabaru doho naboruku ate naboru. Jadi pos rohanami di tangyang nami akan naung luar biasa binay muna di son lebih luar biasa muse di tempat na baru. Songoni manang di amang sinaga namang gation posisi ni amang si majutak. Tua katikin amang ihuton pos rohaname. Boy lebih luar biasa baenon ni amang membina kami ruas ni HKBP Sentosa. Jadi asa lebih Sentosa muse. Jadi
Oman nabuhi pasatami amang padita nami selamat jalan ma di amang doho inang keluarga saluna songoni nang di ina nami naboru nami natoras dohot inang tua ni amang paditaon mau lihat maudok kami tu hamu ala rodo hamu tong menjemput amang paditaon siapa baru luar biasa molaka padita nasik kurasa dengan pola dong dijemput-jemput ate amang jadi oma basa-basa ni Tuhan bui hita marlas ni roh hadison walaupun dalam hati sedih alana dang tamat do pesudia kada dana terutama namar organ jujur mahudok tu amang arang paupuk kedua nunga aku persiapan sebetulnya asaboy na sida mengikuti latihan musik alai ala terpidamang babar pikirau Tuhan leoma tong naboy manggati amang padita wan di simajutakon naboy mangajari doho membina akayanakon nami tuak katikina mangihuton imatang yang nami amang jadi selamat jalan madi amang dohot naboruku songane nang pahopukan sada si adi dia si majutake oh jadi ima selamat jalan mamang molope tung buada donoko budaya Batak don ala Batak doang satabi amang pareses doh amang padita nami sebagai marga siotak dao mangulosono nang sebagai ruas AKBP alai alahami sian punguan solagerasia tong rak manangnya kok kita ti amang kita saluhu na asa sehat-sehat amangon doh inang songan inang pahopo boy nasida melayani lebih baik di Pekanbaru di tempat baru jadi hulosok kami mau tuhata do namangulosi amuna namboru doho amang boru omanda boy pasatami lasmaro hamuna Mulia tema di keluarga nami, keluarga Mang Siotang, nang songoni punguan Solagracia nang pasat ulus. Ope asongon na mangujungi, ibang idohay mahara deon ni amang preses lawang leon hata bimbingan. Oras madita salutna. Ala nunga jam 10 pak ubereng di culun. Malehamu olah kata hamu latih mak pesatami perjulu mau latih di Tuhan na patiron ulauta di bagas anobason para minggu do di na paburhat do pangujakonon di na posona di son na padua hom mau latih di Huriaon HKBP Sentosa Resort Sentosa Samarinda na patuluson ulaunod di bagasan obason mangihuton surat ketetapan niya puye porus lapatan ni huria na duk do hita tu aturan do peraturan ni huriatai
Alani di pasu-pasu Tuhan mahuriat tahun asa toktong gabi huria na maraturat dohot na tarpasu-pasu. Moliate ma di parhalado ni tuturan ni padita resort na patu padinggan di adat perborhaton ni amang padita wandi ate. Moliate ma musa di amang padita wandi di pakubasyo muna na apala jepek. Hamudo pe na berhasil bui cepek songoni di Samarindaon. Adungo jaka mangod di Samarindaon tangyang na do pangiduan na amang bohado sa buyaw pidatu mulak tu pakabari do tu. Abaguda ku haro di inum sungai Siaki. Jalan sungai Mahakamau dang tukbe lau manguras sungai Siaki ate. Kudok asa rap do keluarga ninda. Ai bodo upa bidai inang tuson niku macagoi tong dang radena sida. Jadi ta amulati pakobason na sida na jepeki nang pehubigi nak ngadong di PHP ate. Nan latihan organia tong na di PHP deui. Apa nga manu organ rahmu ate. Tuntutamu matupad di ya saya bayari. Organia te. Gawe tu dia no bayno ni ate. Akamang dok kay nang tahapor siya do dilehot Tuhan do maragam silehon-lehon ito di talenta tuaka na posona jala saluhu nai marguna do pauliuliho kuria yate songon hata di pangujak konon nido do honon nami tu hamu akamang do kay nang tangya ko kamu jala urupi hamu nasa na poson itu hatta na ujak dison asa majadi ulaon nasida jadi manangyakon do mangurupi ido tanggung jawab tak ate asing ni dang be tanggung jawab tai ala sa jujud do binegi rupani ruas ni huria dang manangyakon gabe manihasi do dang mangurupi gabe mangorusangap na do ale daw may sia sentosaon ate huria na dinggad do sentosa mahita tujuluanon di pakubasyon ni naposona dison. Selamat diamang Parulian Sinaga di sonate Joshua Parulia Sinaga di pasu-pasu Tuhan mapakobasyo muna. Songoni mau pikir sahak ni hatanami Tuhan tama na mamasu-masu hita salukna. Horas. Tapa ujung ma parminggu ata marede mahita jala jongjong mahita mangedehon. Ukedo 400 ono puluh itu. Asimiro hambuji Allaho manobusa Ibaia sorohaku kabeso ranganku inanaku rohanami tondimi manggohi pakedo nolunami gabe ulang-ulangi tapasahat mapiliat tatu debata martangyang mahita ale debata amanami na di Banua Gijang kodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan do nasau libasa na maliutus upasahat kami masyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuhun sajalo may gabi uap na hutus di jolum pasu-pasu may jalaramoti asa huparasya kami pilihanon pati buluk kerajom di tunga-tunga di huriam do di Portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim asalam tadahami godang ni sileho-leho mitu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Osado
amanami na di Banua Gijang sai penerbadia maguarmu, sai ro maharajaonmu, sai sahuk malomoni roham di manutungon songona di Banua Gijang. Lehum matuhami sadarion hangulua siapari, saya sama dosa nami, songopane sanami di dosa nidongan namar dosa tuhami. Nak kabitogi hotu pangujunan palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasa dame, jala jalo hamuma pasu-pasu nasia Tuhan di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata maho. Di sodako Tuhan de bata buhina tuho, jala asi marohana midaho. Di dopako Tuhan de bata buhina tuho, jala di pasau Roma damena tutodim.